Nabi ya. Geucok aneuk cicém lé Abu Utsman Kadir hai nyoe. Na kuingat lôn teuh geucok lé Abu almarhum Abu Utsman Kadir. Geucok aneuk cicém hai nyoe geumamat, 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 geucok bak Teungku Jokowi. Até bak trok bak Teungku Jokowi, singoh baju Teungku Jokowi ada berapa? Mungkin lagèe Allah menghargai kemuliaan orang tua atau ibu-ibu yang lagi hantam. Nyang keujeuet Jokowi, meunyoe ho nyang geupakai incin, nyan incin Abu Utsman Kadir nyoe. Nyan kadang incin bak jaroe Teungku Jokowi, ada Abu Utsman nyoe, ah. Presiden Jokowi, isi jih mukok Teungku ngapai nyang pakai turban ni, kemarin? Oh, ya, kaca, ya. Teungku ngapai na? Boy deh. Meureumpok ideh u istana Umi Megawati. Ideh 19 keuneuk pemilihan presiden oleh Bapak Presiden mengundang ulama Aceh, 61 ulama Aceh yang berangkat ke Istana Negara menghadap Bapak Presiden. Mungkin Anda tahu dari koran, dari media, dari HP, dari YouTube, dari channel, mungkin. Dari Metro TV. 60 orang-orang lain, salah satu daripada untuk genap 60 itulah saya. Ilôn, saudara-saudara kaum muslimin, saudara-saudara. Ah, tanya saudara-saudara, kau juga. Ah, saudara-saudara, anak dia bukan lima, saudara-saudara. Itu dia buat kantor dia kau. Kenapa saudara-saudara? Oh ya, mudah-mudahan. Keudamaian lé nyang lagèe nyoe makeucam, tapike tanyoe ka corona. Tapi alhamdulillah, dengan berkat usaha keras daripada pemerintah Republik Indonesia, dalam hal ini Bapak Presiden saya, Joko Widodo, berusaha keras sehingga corona berlalu. Awak nyan kon Prabowo, kon Jokowi presiden Prabowo. Kan dari beng-beng lagu Prabowo. Ya kan? Bapak Presiden saya, Jokowi. Hai, Joko. Cukup ni, bos. Cukup ni. Watèe kutika beurangkat keu Jakarta, watèe kutika keuneuk pemilu presiden tahun 2019. Watèe kulah piléh presiden beurangkat. 2019 keuneuk pemilihan presiden, oleh Bapak Presiden mengundang ulama Aceh, 61 ulama Aceh yang berangkat ke Istana Negara menghadap Bapak Presiden. Mungkin Anda tahu dari koran, dari media, dari HP, dari YouTube, dari channel, pokoknya. Dari Metro TV. 60 orang-orang lain, salah satu daripada untuk genap 60 itulah saya. Ilôn adak meunoe-meunoe ku ka lheueh kutong balah kuat pajoh bu bak istana. Nyang rugoe awak droeneuh. Tarék péng-péng, dawa ngon cara, paké ngon gob, peugah lom nyoe, harôh tacok nyoe, meuhana tacok atau nuraka mandum. Keh, na peugah nyan. Salah satu ulama Aceh yang berangkat ke Jakarta karena negosiasi politik orang yang berangkat ke Jakarta menemui Bapak Presiden di Istana Negara, lôn tuan dari awak Krék-Krék. Lôn baru jak u istana Jokowi. Nyang keuh nyang neuketik Bapak Metro TV, nyang neuketik ulama Aceh menuju istana, na lôn di dalam kawan. Memang sikula ka hana tamat SMP sagai, tapi ka hana teungingi, bukan that cit. Na teungingi tu. Teungingi awak ka hana sikula. Kok hana teungingi, bukan that. Pasal bahasa Inggris, mana yang sepuh? I love you. Dia bahasa Inggris kan? I love you. Ah, you my love. Ah. You go go na lebu. Jadi salah sidroe geupeurôh lam ulama, lôn ka ulama. Lôn teungku lagèe droe cit. Lôn lam gampông asai hai tupo hai di Keudeklek. Tahu Keudeklek? Tahu lah, di Simpang Air Keren, bak bak meukat sikameng ngon dalam deh. Dalam deh. Adék lôn inong seumeubeuet, maka di lôn malam nyoe kujak adak hana geubri seudeukah jeuet. Bibeuh tawa manyam. Adék lôn inong seumeubeuet, Teungku Zulfahmi Nisam. Adék lôn na. Ma, ureueng nyoe hana boh gamba inan, kana hana mampu, tenang, tenang. Adék lôn Teungku Zulfahmi. Lôn geuyue keunoe lé Teungku Zulfahmi aturan droe, lôn hana meutupat di Nisam nyoe. Ha kan? Lôn geuyue keunoe lé Teungku Zulfahmi lé abah. Untuk malam nyoe, adék lôn Teungku Zulfahmi awak droe nyoe seumeubeuet. Lôn abang Teungku Zulfahmi. Ka. Bak cara keng kadang pajoh gede keu na. Ka. Watèe kutika kamoe beurangkat u istana, kamoe di Istana Negara, kucerita nyoe lé bacut. Maksud jih, pakiban di sideh. Wala kan kami jak bebas. Oh, kan kita jak mana? Bapak Joko Widodo datang, bak apa di piyo kan? Kucerita bacut. Bak ini sama duduk di mangak, di mangak. 61 droe ulama Aceh beurangkat ke Jakarta di ateueh undangan Bapak Presiden Joko Widodo u Istana Negara di bulan 8, 9 di tahun 2019. Beurangkatlah lam kawan nyan peureté Walid Nu, Abati Muka Krueng, Walid Tiran, Ayah Jul Blang Panyang, inoe di Aceh Utara lom na ulama-ulama Aceh teusapat, teumasok nyang di sagoe-sagoe barat selatan jih peureté Abu Usman Tanteue. Beurangkat keudeh u Jakarta. Kamoe watèe ka trok u Jakarta keudeh ipeuéh bak lapangan Benteng, kuda terbang. You tak tahu kuda terbang karena you tinggal di sini, di terbang-terbang ini. Ipeuéh idéh kamoe bak Hotel Pullman. Hotel Pullman nyan eungkot sie nyang ata, 20 macam eungkot sie nyan. Sie rusa, sie keubeue, sie kibai, sie kuda, sie gajah. Dumpeue na sie nyan. Imé kamoe lé Teungku Surya Paloh, keudeh u Gondang Dia, bak station TV, Metro TV. Peugah haba Walid Nu. Peugah haba Walid Nu ngon Surya Paloh. Lheueh peugah haba ngon Surya Paloh, singoh jih kamoe imé lé keudeh bak Istana Negara. Diundang oleh Bapak Presiden Jokowi. Isideh meurumpok Teungku ngapai nyang pakai-pakai turban jih keunoe? Jakarta nyan. Teungku ngapai na? Ampoi deh. Meurumpok ideh u istana Umi Megawati. Ideh meurumpok. Awak nyoe nampak ngieng-ngieng bak TV. Teungoh-teungoh duek meunan, Walid Nu rot uneuen, Bapak Jokowi bak teungoh, Abu Usman Tanteue rot wie. Geucok aneuk cien lé Abu Usman Tanteue lhèe neuk. Na kuingat lé watèe geucok lé Abu almarhum, Allahumma ighfir lahu, Abu Usman Tanteue. Geucok aneuk cien lhèe neuk, geumamat, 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 geujok bak Teungku Jokowi. Watèe bak trok bak Teungku Jokowi, seungab laju Teungku Jokowi nyang peugah haba. Mungkin lagèe apa belum menghargai pemberian orang tua atau pipi fuku lé bak cien han pernah. Nyang keujeuet Jokowi uroe nyoe ho nyang geupakai incien nyan incien Abu Usman Tanteue nyoe. Ini nyan kalon incien bak jaroe Teungku Jokowi, atau Abu Usman jok. Nyang meunan. Woe kamoe u Aceh, kamoe limong uroe Jakarta, trok bak meuseujid Soeharto jak peumaén keudeh, bak trok keudeh bak pinggir pasi u Ancol keudeh, jak pajoh bieng kon bebe bieng inoe, bebe noe kon. Teuh hadron keu bebe noe bieng inoe. Kamoe kon. Bebe na bieng teuh hadron ni. Bebe oh kah? Kamoe kon bebe noe bieng. Ijok seudeukah lé watèe woe, watèe kutika woe ngon Bapak Presiden Jokowi, ijok seudeukah 20 juta sapo. Payah kupeugah cit bak awak droeneuh. Teungangak, teungangak. 20 juta sapo ijok péng lé Jokowi. Ngon peue tajak keudeh u Jakarta nyan? Peue ngon pangkai droe teuh kon? Peue ngon sikula kon? Ngon peue tajak? Ngon beuet. Ilôn meunyoe ijazah SMP sagai kujak geulak, tamat SMP sagai. Uroe nyoe meunyoe peureulèe ijazah SMP dicok keuron nyan pih dah. Nyang peunteng nyang kubilang peue neubeuet, dan neuduek inoe. Oh, nyang muda-muda, beuet na deungoe? Ha, beuet kuyakin. Geupeuratoe beucarông. Beuék muhadharah malam-malam Jumat. Jeuet keu teungku, tetok keunoe saudara-saudara kaum muslimin, saudara-saudara. Ah, tanyoe saudara-saudara, soe syeuruga? Ah, saudara-saudara, hana lé mukadimah saudara-saudara. Itu lé kok kantun deh kon. Kena beri saudara-saudara. Oh, nyang muda-muda, beujeuet teuka haba inoe bacut. Nyoe kon ubit tantangan nyoe, peureté-peureté ngieng keunoe mandum nyoe kon. Teungku ngieng keunoe, aneuk muda ngieng keunoe, ureueng dara ngieng keunoe, janda ngieng keunoe. Hah. Peugawée ngieng keunoe, ureueng carông ngieng keunoe, nyang teunginggik pih ngieng keunoe. Nyang peureté-peureté göt lam rumoh tangga pih ngieng keunoe, nyang peureté hidup di inong pih keunoe ngieng. Hana beuhe teuka peugah haba nyan, hana tameurunoe teungku, hana beuhe duek teu, leumoh, leupek-leupek, cibé roh-roh lam nyoe teu teuka hana pocok. Kan beutôi? Haji naik keunoe. Nyan teupeu peugah pibah tiga. Lôn salut keu teungku panitia droe nyoe, geupeugah haba cukup lagak. Geupeugah haba cukup lagak, ulôn cukup mantong. Kali kawin nyan. Ka. Oh, hana lé harapan tengok gaji nyampai. Alhamdulillah, pada malam yang berbahagia raya nyoe, geutanyoe ka meusapat bak dayah meutuwah nyang berbahagia raya nyoe. Kiranya dengan perhimpunan nyoe Allah bri rahmat di dunia dan di akhirat kelak. Seulaweuet dan saleuem geutanyoe meuseulaweuet keupada junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang oleh ureueng Aceh, 4 buleuen peunoh keu khanduri Maulid. Keubeutulan nyoe beurati Maulid awal nyoe. Cuma ka ujong bacut. Maulid awal nyoe, nyoe na 3 buleuen teuk Maulid ukeue. Cukôp treb mata Maulid na meuteugah peue, trok buleuen 2 keudeh Maulid, trok siteungoh buleuen 2 keudeh Maulid. Cukôp panyang meuteumbu nyoe. Maulid gampông galom, ladôm Maulid seumici galom. Cukôp treb meuteumbu. Tanyoe nyang ka takhanduri Maulid nyang contoh lagèe malam-malam nyoe, nyoe hana payah tanyong dali, pat dali, pat ayat, pat hadis teuntang jeuet khanduri Maulid, hana payah tanyong, neupeubuet laju lagèe ma neupeubuet awai. Hana ka deungoe? Ah, peubuet laju lagèe ma neupeubuet awai. Ilôn that tanyong. Nabi ôk jak sikula bak maju bacut ka tanyong teuh hadis khanduri Maulud, teuh hadis khanduri Maulud, teuh ayat khanduri Maulud, teuh ijma khanduri Maulud, ijma ma ka. Khanduri jumpa dah. Entang si na ayah ti sideh uroe akhirat nyang bi syafaat keu geutanyoe. Hana ayah ti deh, hana ma ti deh. Nyang na Nabi tok. Makanya nyang panyang-panyang sikula bacut, nyang peureté liberal-liberal bacut, ka hanjeuet ka khanduri bèk kawoe lé unisam. Teungangak, teungangak. Nyang gerak-gerak hanjeuet lé khanduri Maulid, bèk ka duek lé unisam inoe kèe, duek keudeh u lagèe keutujôh keudeh. Empu kata. Tanyoe hana tatanyong bak ma teuh teuh dali, tanyoe nyoe leubeh göt. Saban lagèe hana tatanyong bak ma teuh teuh dali watèe kutika tanyoe mupok mie bak jalan geuyue balot ngon bajèe kon. Mupok mie bak jalan maté. Geupeugah lé ureueng tuha jameun geuyue balot ngon bajèe geuyue treun, nyang agam-agam geuyue balot ngon bajèe salang, nyang inong-inong geuyue balot ngon bajèe geutanyoe.